Croeso i Ochr, Heledd a Sam. Diolch am wneud sesiwn i ni. HMS Morris ydych chi wrth gwrs. O ran yr cyneuon ydych chi wedi gwneud heddiw yma, be di cefndir hynna? Achos mae yna dipyn o sôn am y môr a cychod, yr enw HMS Morris. Oes ryw... Fi'n licor môr. O ie? Ie, bach yn sailor-y. Trio gwisgo ni fel sailors drwy'r amser. Dwi'n trial. Fel gynnau gymaint o stripey t-shirts a fatha, gnarly jumpers of elbow patches. A yw ti'n gorfodi nhw? Fi ddim yn gorfodi nhw, ond fi'n awgrymu'n eitha cryf. Gorfodi, maen nhw'n gael hyn yn ôl. Mae rhywbeth rydyn neis amdano y syniad o grŵp o filwyr yn gweithio gyda'i dim milwyr, morwyr yn gweithio gyda'i gilydd. A mae rhywbeth neis amdano'r cymuned o fewn band hefyd. A mae lot o dylwydd rili neis i wneud yn môr, y pethau eitha tywyll. Wastad yn ysbrydoliaeth. So ti'n teimlo am hyn, Sam? Wyt ti'n hapus efo hynna? Sain, di eb esbonio fel mae'r dda hynny fi o blaen. So dwi'n dechrau troi cneset y syniad. Da iawn. Da ni'n wedi clywed lot yn chi o blaen, yn enwedig yma yng Nghymru. Dych chi bod yn gwneud dipyn o gigs yn Llundain ac yn y blaen. Be di cefndir y prosiect? Wel, o lot o syniadau dy fi oedd heb i datblygu lot. Rhyw flwyddyn yn ôl, rhyw flwyddyn a hanner yn ôl. A o'n i rili angen rhywun byddai'n gallu datblygu'r hyn yn bellach efo syniad o'n i ddim yn gallu gwneud yn unan. So nes i ffind o Sam. Mae Sam yn dda ar creu syniad cyfrifiadurol a allweddellau pethau fel la. So, a thi o fanna. Lle nes ti ffeindio Sam, achos mae'n edrych fi oedd... Ar y we. Ar y we. Yn mewn rhyw drac athletics yn rhywle, da? Ie. Ar y we. Samuel o Roberts wedi Google. Ex-1992 Olympians. Na, o'n i wedi clywed bach o stwff Sam efo mwsog a pethau fel la, yn ddiddorol. Dwi'n wedi clywed llawer o demos gyda chi, ond ydych chi'n bwriadu recordio dipyn yn yr wythnosau nesaf? Odyn, i ni yn mynd mewn i'r studio cyn fy hir i gobeithio recordio 2 can, a ni heb benderfynu eto os bydd hynna yn demos ar-lein neu yn rhyw fath o EP. Reit. Gen i weld pa mor llyddiannus i ni yn recordio nhw. Be sy'ch chi'n dweud ydy yr genre ydych chi'n chwarae nhw, achos mae'r cyneuon ti'n sgwennu yn eitha pop, ond mae beth ti'n adio ar ei benno yn newid o eitha dipyn, dydy? Odi. So, be fydden ni'n ei alw fe? Be fydden ti'n gael fe? I don't know, mae'n lot o bethau mynd ymlaen. Yn few hefyd, da ni'n chwarae lot o lwyfannau bach tywyll, grungy, a mae'n traen bach yn punky hefyd, ynddi? Bryd o gilydd. Ti'n licio rocio allan, dwyt? Fi yn bach o secad i rocking out. Ti'n bod yn Cassandra allan o Wainsville. Fi siw Cassandra o Wainsville. Ie, mae lot o ymrywiaeth yn y set ar hyn o bryd pan ni'n chwarae'n fyw. Mae dyn ni rhyw 3-4 can, y rhai mwyaf diweddar sydd yn mwy... fel beth sy'n gweud? Mae'n mwy electronics yn mynd ymlaen, probably. Oes. Ond mae'n mwy poppy hefyd, possibly. Odi. A wedyn mae rhai o'r cyneuon, rhai cynhara mwy guitar, codi, grungy. Os ydych trio cadw digon amser i rocio allan, ni? Ie. Week out, ni ddau. So, gobeithio, tra bod sŵn HMS Morris yn dyblygu, byddwn ni'n trio cadw tyma bach o'r ddau. Ie. Ti'n byw yn Llundain, ti wedi bod yn gwneud dipyn o waith efo cerddorion eraill. Pwy ti wedi gweithio efo? I ddechrau nes i weithio gyda Emmy the Great. Dawn tyma bach gyda hi. Mae hi wedi bod yn teithio eitha dipyn, dydy? Mae wedi bod yn teithio lot, a ar hyn o bryd mae yn byw yn LA. Nath i symud tua pethefnos yna. Reit. So ti allan o waith o fanna, felly? Allan o waith tyma bach. Mae hi'n recordo album rhif 3. A mae'n ei rhan fwyaf yn y studio. Ond mae hi'n gobeithio falle teithio mis Mawrth blwyddyn osa. Teithio LA, da gyd i fynd yna. Ie, fi eisiau mynd i LA. Ond wedyn fi wedi bod yn chwarae Chloe Howell ar hyn o bryd. Mae hwnna'n cadw fi'n frysur. Mae hi newydd gael ei rwyddo i Columbia Records. A mae hi just pop. Pure pop. Right. No messing about pop. A sy'n teithio lot gyda hi dros y misoedd nesaf ni'n mynd ar daith yn cyfnodi John Newman yn yr Hydref. Be di'ch bwriadau chi rwan ta? Os ydyn ni'n mynd i gael gweld EP neu album yn ddian? Mae'n bosib. Ie? Mae'n bosib fydd na EP, dim album eto. Ni'n mynd barod.
Na, mae'n teimlo bod wedi dal yn kind of settle lawr, dyna a kind of ffindio be da ni eisiau gwneud. So, gobeithio fydd yr amser yn y studio nesaf ma'n kind of helpu ni sylweddoli lle da ni'n mynd o fod yn bach. Wedyn gobeithio allan ni fynd i mewn safle da i wneud album. Gobeithio. Sam Hywedd, diolch yn fawr iawn chi.